Jo, was geht, Mann? Mir sind wieder bei einem neuen Video mit mir, King Baba J, wieder mal am Start. Das Mal sind wir bei Binge Central auf dem Kanal und wir schauen heute 40 Weird Things Caught on Security Cameras. Gut, da würde ich sagen, ich habe meine vergessen, wir legen los, go go! Here are the 40 weirdest things ever caught on security cameras. Before we get started, don't forget to like the video. Ah ja, und sorry, dass ich so dunkel bin da, so mit Schatten und so. Ich habe da auch kein Licht. Das ist kaputt gegangen. Ja, ups. This guy has a PhD in shelf stacking. And this is what you call Der hat einfach gar keinen Bock mehr gehabt. So, ja gut, wenn der Scheiß schon runtergeht, rühren wir auch gerade noch alles andere, aber passt schon. Scheissdreck. Ah, geil, Alter. A lucky moment. Dude, ja, Leitern habe ich nicht so gern. Bisschen Höhenangst. While this guy was asleep, Aus so he Gründen. Got a little surprise. Oh shit, Alter. Ja, Bro, aber so willst du auch nicht aufwachen, man. Einfach plötzlich so eine giftige Schlange bei dir. Ah, Schmutz, ey. Seems like the toilet paper shortage hit hard. Oh, Alter. Damn, Diggi. Das ist mal ein absolut sinnvoller Diebstahl gsi. Ja. Alter, für was klaut man ein Nastüchli, Bro? So ein Angst, Alter. This guy decided to be original and take his date out to fresh concrete. Ups. This woman kept wondering why her fuel tank was always Aber, Bro, wird das nicht normalerweise wenigstens irgendwie abgesperrt oder so, da wo frisch einbetoniert worden ist, man? Irgendwie so ein Zeichen, ein Schild oder irgendetwas. Ich mein ja nur. Date out to fresh concrete. Shit. This woman kept wondering why her fuel tank was always on empty, but I think she might want to get her eyesight checked. Super. Intelligente Frau. Und die bemerkt nichts von dem. Das. Hey, wie dumm kann man sein, Mann? Scheiße, Alter. Bro, aber das merkst du doch, wenn du dort einfüllst und dann läuft alles raus. Wie kannst du das nicht merken, Digi? Scheiße. Very first nine-wheeler truck. This thief got Schlecht, nicht schlecht. Du bist gemütlich am Rumhocken und plötzlich rollt so ein hure LKW-Rad mit voller Pulle auf dich zu. Schön, schön. Also ich fänd's natürlich. Schöne Überraschung. Red-handed, so he did this. Ja, erstmal so tun, als wär nichts gewesen, oder? So, ich bin kurz abgelenkt worden da. Wir sind jetzt aber wieder zurück beim Video. Und, ah ja, der hat irgendetwas geklaut und dann einfach so dämlich da, als wäre nichts, stimmt. I do remember. So, okay, schauen wir weiter. Imagine what the car owner will think when he comes back and sees this. Die gehen da hure schnell durch, man. Tak, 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 tak. Video, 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 Video. Tschö. Bro, aber zieh dir das rein, Alter. Weißt, stell dir vor, du parkst dein Auto gemütlich, ganz normal an so einem Mürli, neben ganz vielen anderen Autos, kommst zurück und dein Auto ist weg, weil wegen Loch mit Wasser und Schlamm und geil. Nice dance. If this genius is ever put in prison, no need for gates or security. Just add a push to release button. That'll do the trick. This doesn't like outside Eben noch so überlegt, Digi, wo ist der drin, dass der da einfach nicht mehr rauskommt, Bro? Und dabei musst du einfach nur da Knöpfchen drücken und dann geht die Tür auf. This cat doesn't like Bro. Outsiders in his neighborhood. Ja, ein Wachkatz, Bruder, ist auch gut. Es gibt nicht nur Wachhunde. Es gibt auch Leute, die Gänse als Wachtier einsetzen. Gibt nichts, was es nicht gibt, oder? Here's another genius thief who tried to steal a car but forgot an important component. Das ist ein sehr eleganter Autodieb. Ja. Keep your eyes on the Hä? Woman in the Hä? Ja, der andere hat doch gesagt, er hätte etwas Wichtiges vergessen, da, der, wo da gerade am Labern ist. Ich schalte da mal wieder Untertitel ein, so dass ihr auch alle versteht, was der da labert. Entschuldigung, das habe ich vorher wieder komplett vergessen. In Deutsch, sehr gut, okay. Aber jetzt, eben der Siech hat doch gesagt, der Dieb habe irgendetwas hure Wichtiges vergessen. Und der andere hockt einfach nur ins Auto rein und macht gar nichts und steigt wieder raus und geht weg, nachdem er da Scheiben eingeschlagen hat wie Sau, Bro. Ich check's nicht so ganz. Mi sorry. Irgendetwas verstehe ich da nicht ganz. Keep your eyes on the woman in the long dress. Hey, wo hat das jetzt Sinn gemacht, Mann? She's about to pull a Houdini. Hä? Unauffällig, in Bro. Ohio, Die ist geübt, Mann. Ah, seht ihr? Schaut mal da, da. Ich habe doch vorher gerade gesagt, es gibt Leute, die benutzen Gans als Wachtier. Da, bitteschön. Hä, für die, was mir nicht geglaubt haben. Da. Ein Dieb. Okay. Ja, es ist halt auch sehr, sehr schwer, erstmal das Tor aufmachen, bevor man. Hä? Wie blöd kann man sein, Mann? Das ist dumme This guy should Leute, buy a Alter. Lottery ticket after this lucky close call. Also ich hab die jetzt hart ineinander reinkrachen gesehen. Alter, der Siech hat Reflexe, Mann. Schön! This guy found himself trapped in a parking spot, so he decided to get creative. Hey, was hat denn der Siech für Muskeln? Das ist ja nur Lauch. Wie kann der das Auto lupfen und überschieben, Bro? Hä, Diggi? Alter, hä? Ja, okay. Aus der Beine heben, Bro. Aus der Beine heben, macht er gut. Schön, Diggi. Läuft. This guy came up with an ingenious plan to steal a Porsche, but it didn't go down too well. After a water tank fell off a truck, this woman Hey, jetzt mach mal. Wieso geht der immer rauf? Ich will Pause machen und etwas sagen und dann drückt immer der weiter rauf. Warum? Was ist das für ein Scheiß? Alter, scheiß Untertitel, Bro. Digga, jetzt habe ich wieder vergessen, was ich wollte sagen. Gottverdammt, ja, tolles Video gewesen. Schauen wir das nächste. Mann! Wo gehen die hin? Was ist das? Okay. Digi, was ist das für ein Teil? Ist das ein Wassertank oder so? What the fuck? When Her Majesty goes out for a late night drive to relieve stress. Ein Tokyo Drift mit der fucking Kutsche, Digi. Bro! If you know that it be Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Was ist das, Mann? Scheiße. Here's Bro. what happens when you hire Alter. Scheiße, Mann. builders from Wish.com. Oh. Bauarbeiter von Wish.com, hä? Ja, doch, das dürfte in etwa This so guy rauskommen, forgot ja. that there are two ways to open a door: pull and push. When your mom says Was ein Scheißgefühl, Bro. Digga. Bist dort am Verzweifeln, kommt einer, macht sie einfach auf die andere Seite auf. Alter. Scheiße. Soccer will never come in handy. Not all heroes Digi, das muss ich mir nochmal anschauen, Mann. Das ist ja mal epic gsi, Bro. When your mom Schön. Says soccer will never come in handy. Bro! Shit, Mann. Der Siech, Alter. Geht zum Ab und er kickt's einfach gemütlich wieder an Ort und Stelle auf. Wear Schön. Capes, some steer boats. Okay. This guy tried to check the total on his receipt, but the universe decided to spare him the details. This wild boar What the fuck, Bro? Alter, was ist das gewesen? Wie ist das gegangen? Es fliegt hinterher und kommt wieder füre. Hä? Wieder perfekt in Wagen. This wild What the boar fuck? Decided to raid a restaurant for a late night snack. Tschüss. Hä? Was ist das für ein Viech? Ah, es Wildschwein, oder was? Tschö, Digi. Au. Ja, das hat safe weh, aber. Alter, ja, aber shit, wo bist du gemütlich in so einem Restaurant am Nachtessen? Ja, einfach ein Wildschwein rein. Sali miteinander. Saved her from getting robbed. Das war eine scheiß schlaue Idee gewesen, Mann. Geile Scheiße. If you work as a server, don't let this guy into your store. Bro. Weißt du, und er bestellt auch immer noch mehr Bier, Mann. Ich weiß nicht, ob du wirklich noch mehr Bier brauchst. Digi. Panel, it started raining flames. Wow. Tschüss, Digi. Da han i de Wasserrege lieber als Flammenrege oder Funken. And this is why they don't let you rent a boat without a license. These guys Immerhin, er hat das Boot wieder an Land gebracht. Also, ja, schafft auch nicht jeder. Their motorcycle, but it had a mind of its own. Der Töff hat einfach gefunden, so, ja, heute habe ich keinen Bock auf euch, ich fahre allein, ciao zusammen. Geil. Schön noch so ein bisschen rumdriften, man, gemütlich, Alter. Takes the meaning of the term hands-free to the extreme. Hota! Karate! Best of days. This is how Wie Post heutzutage. You give your third-party insurance company a heart attack. Oh. Ah, Digi, nein. Das wird teuer, Alter. Das wird teuer, Bro. This woman's quick thinking skills saved her marriage. Okay. Which of these CCTV Gute Reflex, Mann. Digi. Fahrt da einfach aus dem Nichts so einen huere Traktor los, Alter. Gönnt es sich. Aber es sind jetzt doch nicht 40 Videos gewesen, oder? Das sind doch nicht 40 gewesen. Ich zähl das nochmal, wenn ich am Schneiden bin, Alter. Aber das sind safe keine 40 Videos gewesen. Why the fuck you lying? Why you always lying? Egal, egal. Like ist da und dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, euch hat's gefallen und bis zum nächsten Mal. Yeah! 1, 2, 3, 4. Get up, Get on up, get up, get on up, stay on the scene get on up, like a sex machine. Get